Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo Kanchanpur sub division, Larjuri RD block, Moiloram para thanngmo. Bo panchayat ni bsing yo pho no ongthou, boro ni neta rao, MDC rao pho no ongthou, bo lama hamya ongmo rao no nuh khe snam ye ri naima, ba thanng ye nai nai ni baoh panda wo ma siri phi ou. Bo lama ni condition bari khe hamya ong ye tongmo ni baoh panda wo hasaoh wo tongnai rao le bodei khe no ongpai ye tong ou. TTAADC area ni brouh rao pho bodei khe se kpal hamya lama kroi ongpai ye tong ou. Yakkhrai pho kroi, tui to khe batha bipot soh se bo para khe. Are mi houhgra zagra nang no maksaih mi ha. O bo khe school rao. Ajang khe pah para se ha. Bsa khe lama chaya ongmo nai di. Lama pami pho kroi. Buskang pho bo lama no sorkari je ja sorkari phai pho, ma pho nai ya. Akhe bebosta chini Bru jati khe. Jepho yakoung bai soh hingma bo para khe Moiloram para hing ou na. 100 bosor kaha bo lama jat pai ya khou. Skang phuh wo CPM saoh wo sa tangmo no BJP pai tha mi, kam yag kar thanng ha. Taoh khe tang yama ni ar tong ha. Naira di. Lama chayamo se. Gari pho phai ya. 3-4 kilometer rao thaoh nai ya bo lama. Asuh khe hakchal ou. Nailai di takhu rao, bo khe Moiloram para lama. Lama chayamo nailai di. Bo yakkhrai pho no kroi, ma pho no kroi, lama kroi ni baoh ye hospital thangnai pho bakhlai se ma phailai ou. Bo lama bazar bai hakchalmo khe 10 kilometer thaoh nai ya. Bo khe yakkhrai tangmo, CPM saoh wo tangmo se. Taoh pho raisa ya khou, bare khe bera ye. Gari thanngmai droih khe gari accident ong se tong ro wo. Gari kraikhlai se, bo khe sor ni. Abo rao yakkhrai tangmo. Je brouh hingmai droih toi to khe brouh thanngmaimo droih khe khe ye. Akhe khe tui mi, bo khe lama hingnai di. Chini para ni saohthaihmung bai khe asuh bo akhe snam ye khe khe om sei. Bo khe yakkhrai no ongphi ha. Khe gari pho tre jat gari le kapho kamai ya. Lama kroi baoh ye. Khe bo lama chayamo rao nai di watoi rao phai khe. Gari le jat kamai ya tong ou. Khe bo para mung khe Moiloram para. Khe bo khe 200 bosor kaha lama pho pai ya khou. Para bura se ha. Khe bo ni block mung khe Larjuri hing ou. Panchayat khe bo Salkaham. Bo jang zaga khaoh bai jat se current pho phai phuh phai, phai ya phuh phai ya. Lama chaya ni karon no lama kaham khe le department rao pho phai ye snam phai mai ou. Khe current pho no hapta ksung noi ksung tham thanng ou. Khe watoi pantoi phai tong baoh ye current hoih ya, hoihmo chaya. Khe lama pho no chaya baoh ye bo department rao pho phai snam phai mai ya ni klái ou. Akhe baoh ye somoi sang tong ou bo para wo. Naikhlai di takhu rao. Buskang wo bo lama kaham de chaya de nang pho naimo bai nuh nai. Aksa wo joto no Rajaha ni Khupo channel bai kroi tong di, nang tre buskang wo video kta mai soh nai.